Bueno, vamos a escuchar a Diana con calma. ¿O no, Pepa? Tremendo terremoto. Decime si no es sexy esto. Bueno, Pepa. ¿Cómo demoler la imagen de una mujer en 2 segundos? Hija de puta, acá dormís. Sigue durmiendo, mirá. Se miró con cara mal y sigue durmiendo. Pero para de roncar. Pero pará, pará. Qué hija de puta, mira. Ah, qué yegua, Bueno, para YouTube, Sí, Saluda, primera que saluda a la cámara.